bang mohon rong pia phan dipu pulis kang nang ADC aboha along boundary wall kikim angtan aso tumaphan KSA pen nimarli atum ke khangdon Dokmoka rong supi kapaklar jiaphan DMB lapen KAAC EM teron angbong kachingwai Kardong pinini phaing koi Bhomtiar ni prime pama berta longpen nili berda thanmang phi sami juli bepi nanarjik tha bertang don pen Kaprek asai kamalong Jasmine irrigation asai kamalong RTI pen Qatar libdun vera bangphu mohon rong pia phuthak lamhoi kipia tengpen diphu police atum kangnang Kaprek government asai kamalong Jasmine irrigation asai kamalong ke claim kedama phuthak RTI arona tengpen kartok dunber mate Qatar libdunwer abangphu mohon rong pia phan kedamtang bosik ni phai krisir cap arni diphu police atum nepche Kachini dona tengke irrigation asai kamalong additional chief engineer Joybinon longmailai ahin pen kether ke hap lapen ke hangkapawai igaret bu diphu police station along lamhoi ki bidama tengsi mohon rongpia phan kedamtang bosik ni phai krisir cap arni kang sama pormalom diphu police atum nepcheglo Pherangke biruta kahomri dama porohut mohon rongpia puthak IPC under section 120B 448 353 406 420 506 atengpen Diphu police station along case number 119 2020 pabon ponlo Halapu Pherangke athingno mohon rongpi ka chathana tengke irrigation asai kamalong additional chief engineer ahin pensi Diphu police station along lamhoi nangkipi atengsi niliphan police atum nangwan deblo niliphan akoi nangkipi puthak laki ahok kari jongsi ahok pulote nilime thang amatsi hem kangsam chibengdanji Lasin non amat nilikai alongke phere meme asonsi mande lopotsi ke bangjilang arni pena akisung dokok pulote lake law and order atumsi adai che enang pupusi mohon rongpi jathang ke nilika phere meme bangke kopilo trola legal side la police department pen hadi afrang ta nilfan attempt to murder also na area son da nilfan na chi adong afrang ta darne also ta thang evidence ave Evidence of pinta FIR ng pilo. Ang alang to against her a forward hearing sequence sa disposal. Last time and again ako non ba kumantune kumatong claim na nilimenten conspiracy la sin nili pui pu like conspiracy nili claim tali so irrigation scheme long mul ni tangka akam claim patang tepin me tangka road che kene noy ha gene investigation permit ha News report Niganta Teran Karbi Anglong Live Hamren Housing Board along West Karbi Anglong ADC Kidwa Boha along Boundary Wall Kikimatum Angtan Aso Kibang Medical Checkup Avipin Pen Nangkidu Kapheria Jok Sai Kiklem Kekhangdun Pirthi adang ki umpluk COVID-19 keso kangdang kaphere memialong West Karbi Anglong Additional Deputy Commissioner mate ADC aboha Komjir Boundary Wall kikim kapatangji pu kamatha angtanaso thang medical checkup avepin pen kebang pak pen lang ke sogadim kedam kaphori jamajok kaphere memi pu chini si nimarli atum chingrum si kekham kheduna sai kedeng Nimarli atuma hin pen kachuning rialam thei patoi te pen sai kiklem bor iajok Puthot KSA claim bang phuatum pen chetong dunsi ingsamjin pen chingki chingwai padosi COVID-19 akiso kangdang kap here memi pen kachepa jok jiaphan aron ateng pen medical checkup ke claim pon jiaphan KSA la pen haladak tebok terai Nimarli atuma phan lamchak chipi pon Nimarli atum inut pen inut COVID-19 na phuthak abang phutin setame kachire pen kachepa jok dun jiaphan arpu chen rep nangji pwalam the jai Kaching thora sai ke claim alongle kapasik sakdun kali bonta COVID-19 keso kaching raidun jia phansi ke kham khedunang thek kachi bidun chot puta Nimarli atumpen jaipon ঘটনা দেখিলো পৰিঘটনা এটো হল কি আমাৰ এই ৰেসিডেন্সিয়েল এৰিয়া কাম কৰিবলৈ কাৰণে বাহিৰৰ পৰা কিছুমান মানুহ লৈ আহিছিল ইয়াত কন্ট্ৰাক্টৰে তাৰ কাৰণে আমি অলপ বাধা দিবলৈ চেষ্টা কৰিছো বাধা এটো কাৰণে দিছো কাৰণ এটো এটা ৰেসিডেন্সিয়েল এৰিয়া ইয়াতে ঘৰবিলাক বহুত ওচৰ আছে লৰা চলি আছে ইয়াতে আমাৰ লৰা চলি খেলে তে বাহিৰৰ পৰা অহা মানে আমি
চিনি নাপাওঁ তেওঁলোকে কি বেমাৰৰ কিবা বীজাণুৱে লৈ আহিছে নে সুস্থ অৱস্থাত আহিছে সেইটো তেওঁলোকে টেষ্টটো কৰা নাই Pulpen ke bana abang phutum phan kese tum phan hang si mili tum hin pen ado we pen mane chikoi dun desi dolo kana contractor phan ma ta chimki dun lo pilo contractor pen je nam chana chi pi ge mang ke dak ni tum pudun lo dak lokela tum ta history do usi than dun lo history bang phut dak ke claim je tum ta dolo het history ke ne sitame claim the tum dolo kusi ka chin dun lo nale tum pen na so ke wan tang ki bitang a mystery tum phan ko pine suspect a son doma ke mahala dak pen ke Nagaon kampur ke chite bok herlo mati so pen soma ta jo red jun ta do pok lo hada tum pen mangke masila so chepang rai kon phan man pen si kere na ya tumeli Hamren pen Daniel hi Karbiang Long Live. Tangtinon malam so dihina mo phan beer time ton panik sana. Punctual stationery Humri damra langdamik tha labang so kula dalo nanglitum kerang sor hormuan long iji lake ason kecho hormu nangli hemarlo kapang jangjia phan kenang sor hormu lapen kapre ka son nanglitum lopon iji humri damlote nanglitum thek igongji lasi humri damik tha punctual stationery Humri dam nang jadim lake Rongkhilan Dipu Manja Road Don Bosco Higher Secondary School adu Dipu Karbiang Long Dihina mo phiputhot biotar juthik lona Kiramtang bosikni phai krisir cap arni anarlo porphai krehini ra ajiti malom mahamaya BJP asahe malong dogmoka ahithia jo ason kapaching thurpon thujia phan KAAC EM Lunsing Teron lapen dogmoka municipal board angbong maikangi Bangso kachingbai along Dokmoka Municipal Board angkang arlo hithikulat pendanglo ason kapaching thurponjia phan lapen rongsopi arlo ingthirjir pen kapadu ponjia phan chingwai pon rongsopi angkang arlo kekrong plot atowar pia jam ki bihega jok towar pi along gari pasang theblote school college kachari osomaratum kedo kedam kasik sak dokoglo lasi towar ajam pathi ponthu popusi kachingbai along cheparai pon Sonsi towar akung thesere ke jor akulat hai huita terek ponpo lapen thesere ke jor arumanat ihum amondir setami terek si puthot longle thoksi angsong an kipi pontu po pusi EM Lunsing Terona hinpen lam theche chakte kang Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron kache tongdon amai along Dokmoka Municipal Board Chairman Biren Singh Teron lapen Ward Commissioner atum VDC Chairman Orson Rongpi Mondol Maipu Purna Inti Chunbang Babu Tiso Pendanglok Ongdung BJP Klempang Pubang Phiatumta chetongdon ka down bildum kado ida thelong dagi national highway do setamela dak kai mata nyalat bipik je aso theklong pen itum council hin pen dang si scheme kang eklem dang do la pen exchange do la bangta ni dong eklem mi phasi jing mai ati ladak penam ana polo theklong lo school ladak thong lo pe college do Dokmoka Higher Secondary School do Rejuki School do la so school ka sutia hot abbas pen amunit pen sona ke शिक्षा ka ketora penang thelong lo ati pinia bangke beautification of Dokmoka town so planning pen mission pen mathasi pini dang Dokmoka town committee chairman Ward Commissioner la pen BDC Chairman la pen dak locally jitu ara dak pen itu jing bai lo Dokmoka pen Semsing Ingti Karbiang Long Live Bogajan Forest Range Kaparlo Gharial Dubi Arongalong Kedamtang Bosikni Phai Krener Cap Aningwe Habit Ingnarahur Don Pho Ahem Kipri Kedam
Kedamtang musik ni phai trainer cap aningbe por phai keba por malom kecho aharmu kachuri dam jia phan kedam ing narahur bokajan gharel dubi po arongalong don pho ahem kipritika ingnar hem kipripet ahem tunatumke noni devnath sankar das robindra mahato lapen vishnu chakraborty tumhenlo ingnar hem kipripet ahut alangletum men kacheterek duntong ajok kopai kemipen apranan ke jog bunchitlo setami hem arlo ke do ahormu hortar biri bithum arlo karchi ahormu anta panahok tekanglo halapu kisum ke phovet araratum sarkar pen akirap nangpi ponangji pusi kachuning ripadopo Bokajan pen ananterang karbin long live Tang di bini prime time berta ke lapon sikan tonitlo dome thagmi ajo ki me